ikhonye inkunzi lesibayeni nesuku angeke ikhonye inkunzi lesibayeni nesuku angeke ikhonye inkunzi lesibayeni nesuku zehlukanisene ngani sikhulile zokulalana zehlukanisene ngani sikhulile zokulalana zehlukanisene ngani sikhulile zokulalana Baba zale khatamato temasendeni umlilo shephezi kakhothe bathunqela basekhakhonwamu usungulo luyibunubunu basimbengalela shongezelena isitwana lesikhala lamabhule emadebeni zekwasophasaeitha isaleletazelikakashekaphazinkulu kadelani ubhalidabeletibombephesisemnuzwe yilebaseba afikila ngawe wasifuthamzemamakulo itshabasikadilakababakagwane wasitandelesanzo halazelakhebuka azenyafazishifumzimbutembe phasibona yingile banguza atijame phazomafuma shabafuyizilolengama kuzusamulabasekodakothanze maxhoseni badwakungelala mjakashenge ngesakirasekosamnqubo zanqubekizindaba khona blokmantinamzilomkhulu amafunu shaphezikothapthepakathiwalalkolookolawasemakwasibadudulesheke yikukulapangyakutasumele ndizilekobalilelomafunu kazakumelakuyaqaleni kaze kuyafakazindodenjalmathazimani katishwaleshwale shake tethelela mthetheleli umzamo lapha kuhosuthi bathelesakatwebatingubo otethelelezokososoni baqhobakabababhideli bhotela baseyishwaleza kusiyadetwapolaphola ngezabentathu yaqinityabisisimanokolokane bakukuqule empilweni umhlakazentaswalafashise isibamesikumabhaoabazakutyabazoboko wabalakubabalezelakanyao ntezebenqondo bhakela ukundela motaqasha amazenze ngokufanele kumsha ngwafukazalumana ukabazamasazi wehlulekilisifutembe umukudla funa njengeyayiqafunaishi ngamshisa wayithola ngeqomo lethakuthondini kodwa sizehlengenakamanqokovotelekolakamngwane kolitanzenashishakwemabusa hayi maswasiizulelendaba imvuleni iqhondo wekatogwezaphela itude nasalamabholfeni kakunushiftotembe phakolo yingile makusa wakwatutushisikamzima wasemakhodomasibeke idweba abaya udfkwasadoni ensingo mthandazo zonke ze-afrika ngawesheke shubhushi undunakulu wasemelika uyigecile indebe ezikosa zonke untwini nonke usanekhathela ibhakede ukazearchbishop desmotutu wasekanyebhaleokanikotima kwezingwele baqebokhololokoflesikalo baqaba kulambahambela akazubabhekisemkhuzeni nyakatho bawuhlola izidungo ezabo zingahlulwaesabasebezona bazona ngeeaaaabondilaiindewesagomonganikhodesa ukosalekadihleka nomandeledele etafuleni ingcoxethu kungasekho mntu mgwam nongavuthwa subasele ngeeguni iiguni zakogodesemgazi wobheka sobafutwa ikhawulesilenamakholemleni ngenxa yekantela amanye namakhole endaweni ngenxa kusisa ziqathulo hlasele ngonkonkoshonge namnyango udr flete mdlalose zadidekeze khodesene namhlanje zadidekele unomthondlo kazana inkosi ehlasela ngedlozi elihlatshelwayo elingagoli intethe uyikhangela indoda yazathikashenge angisayi bomashondini sengiyomashako bomkhulu lapho besapho isikhathi somdabu singawufinyelela ngabe ngubiza ngegama ngesaba uphenyo likagostoni wadidiyela nomadidiyela udidiyela ngishoza uganje majenzi akulandela ngishenza peule emabhuzi akulandela mkulu wemfoli wami uzibuza ulwena uphongo lubheke epitishitife ebreakfasteni zonke ze-afrika ziyakulandela shenge sokwalisa ndabezitha Angihlaba madoda nguma company madoda ngayihlaba ngivela khona lekwela senhlathi madoda ngihlaba naso isishingishana asambe lapho ntombi esishingishana madoda ziyohlaba namalunda eyohlula iyothola isithando umnikazi wayo impela kubi kulonyaka lethu umculo yentomba usekho yini le sangena isishingishane sentombo mashikizela intambende kalayini bathi abanye ayiboni kwaZulu yimloyo ongangaziyo ngifunde ephepheni